Hola, ¿os queréis callar, por favor? Hola, tengo nueva mascota. Ponla ahí. Se llama Pepe. Pepe. Ay, Pepe, Pepe. joder, no lo tires. Dale algo. Dile que se... ¡Muérete! ¡Muérete! No se muere, ¿eh? Ahora. ¡Ay, au! Mira, me está mirando muerto. Ahora sí que se ha muerto. Ah, no, sigue vivo. Parece que está haciendo... Pues mirad, ni se mea, ni se caga y encima lo controlas tú. Mira lo que bonito. Y no abre la boca cuando ladra, que es muy importante.